They shall mount with wings as eagles. The Amplified Bible says they shall soar closer to the sun. And we know there the sun is the sun of righteousness, Jesus. But I like this part. Lithi, they that wait. Liqala lako lithi labasha bayaphela emandla bawe nekuwa. Bese lithi, but somebody say, "But." But. Bese lithi kusekhona lokuwa kanjalo kodwa kukhona labangawi. They that wait They shall renew. unto the Lord. Oh, hallelujah. Kungenteka lana kunemuntu sokhathele. Ngifuna ukuthi kuwe before we preach. Delay. Just wait. Ngiyathi sometimes lo mfundisi uthi angisanatizathu tekulinza. But I want to say, please wait one more time. Amen. I know there's an urge, there's something that is pushing you out, but wait. Uyalindvwa uNkulunkulu. Kuyalindvwa. Angathi ngingakusho ka 1000 kangaka. Kuyalindvwa. You delay mabom akhona ma pressures lathi leave this thing, uthi, "I will wait." Because the best place to delay, it's in God. Oh, hallelujah. Delay taking a decision to quit. Amen. Delay. Wait. At times you wait crying. But wait. Thank you, Lord. Pray that you be blessed as we sing briefly this song. Wait, wait, wait upon the Lord until he answers you. Wait, would you wait? Wait upon Jesus until he answers you. Wait, wait, wait upon the Lord until He answers you. Jesus. I say, wait, wait, wait upon the Lord Thank you, Jesus. Until He answers you. Wait, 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 wait upon the Lord until he answers you. Wait, wait, wait upon the Lord until he answers you. Siswati version. Hlala, hlala, hlala eNkosini. My God. Ize iphendule. Mama ngithi hlala, hlala, hlala eNkosini. Ize iphendule. Hlala, hlala, hlala eNkosini. Ize iphendule John. Shikalababa. Hlala, Hlala. God is here. Oh yeah, iphendule. One more time. Oh, hlala, hlala, hlala eNkosi. Oh my God is here. Iphendule. There is a verse that we added. His word is yes and amen. He will do what he said he will do. He is faithful. He is faithful. He is faithful. His word is yes and amen. He will do what he said he will do. Oh yeah. He is faithful. He is faithful. He is faithful. Come on, lift your voice. His word is yes and amen. He will do what he said he will do. Lift it up now. He is faithful. He is faithful. He is faithful. His word, my God, His word is yes and amen. He will do what He said He will do. Oh my God, He is faithful. He is faithful. He is faithful. His word is word. His word is yes and amen. He will do what He said He will do. Oh, He's faithful. He is faithful. He is faithful. Wait, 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 wait upon the Lord. Oh my God, until He answers you. Join the song, everybody. Hey, wait, oh, wait upon the Lord until He answers you. I want you to hold somebody next to you as we declare, wait, wait. Prophesy over somebody next to you. Kapatakabalaba. Until He answers you. He answers. Wait, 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 wait upon the Lord. Oh, until He answers you. No matter what the devil is saying, but wait, wait, my God, wait upon the Lord until, hey, Yamaka, let's prophesy. Wait, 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 wait upon the Lord. No matter what I am, until my God. Even when you don't see the light at the end of the tunnel, wait, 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 wait upon the Lord until He answers you. We pray for the person next to you. Some are ready to give up. Bathi ngikhathele mfundisi angiboni titselo tale ndlela lengiyihambayo. But I want you to impart some life to your neighbor. I want you to say from your heart and help him carry. Live lenkosi ithi asithwalisaneni. I want you to carry your neighbor. The person next to you is tired. But I want you, because you have fire, I want you to deposit the fire. I want you to transmit the fire. I want you to impart the fire. Say, wait. We are closer than before. Sekuthutane yemakhelwane, ungasakhwithi. The answer is on the way. The answer is on the way. Kapalabashikataka. Oh. My God. Ay. I want us to declare in Siswati, all of us, all of us. Hlala, hlala, hlala eNkosini. Ize iphendule. Woo. Hlala, hlala, hlala eNkosini. Ize. He is not a man to lie. Iphendule. One more time. Hlala, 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 hlala eNkosini. Ize iphendule. Come on, give him a praise. Woo! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We will wait. We will delay. We will not be moved. We shall be rooted. We are not going anywhere. Come rain or sunshine, we are rooted. We are rooted in Christ, the solid rock. We are not moving. We are not moving. For they that trust in the Lord, they are like Mount Zion. They shall not be moved. They are rooted. They are rooted. We are rooted in this life. We are not quitting. We are not quitting. Money or no money, we are not quitting. Life or no life, death or life, we are not quitting. We are standing firm. We are rooted on Christ, the foundation. We are not going anywhere. Devil, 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 we are not going anywhere. Oh, thank you, Lord. Whew. Take your seats in the blessed presence of the Lord. Thank you, Jesus. In fact, le nto lesiyivako isicale ngalesihlanu. Yasitsaka. Labanye batsakwe tingubo nemahitha. Yasitsaka le nto ngalesihlanu. Ah, for this cause we were born. We live for nothing else, but we live for this cause. Amen. Second Kings 2. The spirit of Elisha. In conclusion today, I believe in verse 4 or verse 5. As my wife said, we're still eating in this very chapter. The spirit of Elisha. The anointing of Elisha. Praise God. Of which ngiyakholwa ukuthi sonke we do have that cry whenever sifundza iBhayibheli, icry lekahle lethi, "Nkosi, kanti intfo takho tagcina endvulo yini?" How many of you bayaba worried nabathandaza ukuthi kanti intfo taNkulunkulu tagcina endvulo yini? Kanti lamandla kaNkulunkulu beka abokhokho omkhulu bethu yini? I get worried so many times, "Lord, why these days?" And let me tell you, it's a concern that is healthy for your life. If we are figure to that question, Utibute ukuthi kanti lo nkulunkulu wethu wasen lisho kuthini liBhayibheli nalithi is the same yesterday, today and forever. I ask myself, Lord, why do you not move in this day? But siyambonga uNkulunkulu that we are feeling the drops of this rain. Praise God. There is something that is happening. Amen. Glory to God. Kukhona lokwentekako eveni lasemkhatsini. There are shifts that are taking place. Praise the name of the Lord. Second Kings chapter 2 verse number 6. Second Kings chapter 2 verse number 6. Elijah said to him, "Tarry here, I pray you, for the Lord has sent me to Jordan." Somebody say Jordan. Say Jordan. But he said, "As the Lord lives and as your soul lives, I will not leave you." And the two of them went on to Jordan. Verse 7. 50 men of the sons of the prophets also went and stood to watch afar off, and the two of them stood by the Jordan. Praise God. Those of you babasolo bahamba nathi kule journey lena bayathi sesikhuluma ngendzawo yes4 lokuyindzawo yegcina. I would love your attention so that I can make my introduction. I am intending to make this one very short. Jordan, say Jordan. Lena ijourney ya Elisha. 15 verse 4 wa Romans uthi tonke tintfo letabhalwa tabhalelwa thina ukuthi sifunze, siyaleke, siqondziseke. So every time sifundza about Elisha and Elijah, how this one wahamba four different places until afumane something. The Bible lithi those things were written for us. Praise God. What does that mean? It means this is a template or a pattern lekumele ukuthi siyilandzele when sikule pursuit yekuthola the anointing. Praise God. Live umhlaba, the only thing layidzingako is the anointing of God. Praise God. But then the believers fanele ukuthi babe well taught ukuthi uyi-accessa njani the anointing, because i-anointing awuyitholi nje kuphela ngekusindziswa. Let me tell you, and as I've always been saying ukuthi tonke tintfo tidzinga ligcobo. Praise God. Even in your personal life, in your business and whatsoever, in your dreams, you need the anointing. Learn le anointing eBhayibhelini ifananiswa na two things. Number one, anointing is grace. Number two, anointing is oil. Jesu nakakhuluma ngalethi ntombi letilishumi letisihlanu naletisihlanu ngala, that was the anointing, not just per se emafutha. So what they needed, it was not oil. What they needed is anointing. Even to wait for Jesus Christ udzinga ligcobo letakusita to wait, ungateli. Praise God. Because anointing in other parts of the Bible is likened to fire. Nawuthi uneligcobo kufana nokuthi unemlilo. Praise God. I'm reminded of another pastor here in Swaziland in the late 90s, so he used to pray for people and would say, "Fire." Labanye banga understand, bathi lo fire maybe usho tintfo latshelwa tinyanga takhe yini, kanti fire, this person was simply calling the anointing. I don't want to think about him, but let's just take it. So every time athandazela abantu, he would say, "Fire." Bathi laba ke ngilokulathwala ngako lo fire, wathwala ngaleli gama elithi fire. Kanti this one understood ukuthi fire is the anointing. When you full of the anointing, the devil sees you as somebody full of fire. How many of you knows that a believer must be full of fire? Emadimoni angeti atobasa, I mean, amadimoni angeti atohlala in your life ngoba kubasiwe. Glory to the name of the Lord. You must be full of fire. Even when you talk, you must be full of fire, because live lenkosi 1 John 2:20 lithi you have been anointed, meaning you have been kindled with fire. Glory to the name of the Lord. So we must have this anointing that works wonders in your life. Hey, I usually say, umuntu lone anointing, nento ya 10 years, kuye imthatha just one year. Why? Because there is the presence of the anointing. Lolu gcobo ngilo lo lenta letinto. Izenzo 10 verse 38 lithi iBhayibheli, how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good, healing the sick, setting free the captives. But ukubambe laqala lithi how God anointed Jesus. The rest is history. Oh, glory to God. All that we see in the life of Jesus, ubosibamba le statement, how God anointed Jesus with the Holy Ghost. So when you see Jesus walking on water, how God anointed Jesus. So when he's walking on water, is the anointing beneath his feet, ukuze angaqwili. How God anointed Jesus, akhulume ligama khashane athi asiphile le 70. How God anointed Jesus. The anointing is all that we must cry for in our lives. I usually say, ngisho nemuntu akaphenduki ngoba ushunyayelwe i-eloquent speaker. Akusikuthi ulibeka kahle lenqeku lelento umuntu aphenduke. Umuntu uphendukwa yi-anointing, uphendulwa yi-anointing. Glory to the name of the Lord. That's why Jesu nakaqala ayoshumayela athi, "The Spirit of the Lord has anointed me." So whenever Jesu ashumayela, abantu beta embusweni bebangadiswa ukuthi Jesu libeka. The anointing was pushing them. The anointing, oh glory, it's a force. You need that force in your life. Ungakhulumi netinto for 10 years tingalaleli. You need the anointing, but there is a way to get in such levels. So in this pattern, safunda ukuthi these people, they went to Gilgal, which means circumcision, usokwa emoyeni. Ey, kungathi uNkulunkulu bekathi angifuni ningene kuleli live ningakasoki. Bathi nje nabaqedza kuwela nakhona kuthiwa bebawela iJordan, wathi uNkulunkulu, "Moses, thatha litshe ubasoke bonke labafana. I don't want them to enter into this promised land bangakasoki," which speaks of separation from the life of sin. Kunetinto esingangeni kuto unless we are circumcised in heart and mind. Basuka eGilgal, wathi iBhayibheli lithi basuka bo Elisha na Elijah nabasuka eGilgal baya eBethel, which is the house of God, which means the house of God. And nabasuka the house of God, sebakhona bafika last week besise Jericho. Jericho showed two things: fragrance, phunga lelimnanzi. Number 2, Jericho isho the conquering spirit. You must not circle your Jericho once. You must have that spirit. Let's see, I'm not turning back until these walls fall. Ube ne conquering spirit. Angisho lamhlabeni, if you don't have a conquering spirit, you won't make it. Praise the Lord. I conquering spirit ifaka in, ufuna ube nenkhani na uphila lamhlabeni. As a person, ube nenkhani uthi, "I'm doing this and I'm not stopping until it happens." Uyayidzinga lenkhani leyo. Na utawutunga Jericho kanye usathindwa ngathi yangibuka ujike. IJericho needs you 6 days and 7 times. Bayigega kayi6. Kwaselangeni le7 bayigega kayi7. Choose in total bayigega how many times? 13 times. Some of you siyafika eJericho siyigege two times. Sithi hayi, Jericho yangibuka. You need to have a conquering spirit. Conquering spirit ungayibona kahle if you follow soccer. Khanze ukuthi it's 90 minutes and you are 2-0 down. But lama players akaphumi ngephandle. They believe ukuthi kunesikhathi la ngasi-eda referee noma u-eda 2 minutes, in 1 minute it's a goal, in another minute it's a goal, we can cover. That's a conquering spirit. Believers must have that. Kungabi nabobobo ema conflicts ebazalwane. Mzalwane must have stamina. Into longathi uyishayile namhlanje uyikhanzimile kusasa, phinde usuyayishaya uyikhanzimile kusasa. The conquering spirit, that's a Jericho. It's not enough to come to church njengoba sithe sofikile eBethel. Akusi enough ukufika eBethel. When you are inside Bethel, now develop a conquering spirit. Kusingqongqothile 7 times kulomnyango awuvuleka, but I'm not turning back. Jesu wasifundisa about that. Uthi lo munye wafikelwa ngumngani wakhe ebusuku. Kana kanasinkwa. Waya kamakhelwane athi, "Makhelwane, ngifikelwe ngumngani wami. Mane anginasinkwa lekami. Mngani wami, ngicela ungiphe sinkwa." Lisi iBhayibheli. The friend wathalalisa wathi, "Ngicela usiyekele, sesinjani? Sesilele thina nebantwana. Cela usiyekele wena losafuna tinkwe ebusuku." Lisi iBhayibheli, kodwa lona beka lamnyango. What I have a conquering spirit. I have experienced my Jericho. EJericho asijiki melula. Yes, sometimes uze kufike lo munye athi umfundisi bekathi ngawo, uthi, "Hawu, but buka ngiyakhona lesontweni ngelisonto." Uthi, "Ngihlatshwe ngumfundisi. Buka ngiyakhona lesontweni ngelisonto." The conquering spirit. Listen, Bible, in conclusion, lona longekhathi wase uthi, "Ey ke, ngiyabona wena njani? Ey ke, sale ngivula. Angivuliswa ukuthi ungumngani wami. Not based on the relationship. Sengivuliswa ngilento lo yentako." You have a spirit lesithi, "I'm not going back until I get what I want." You must come to your Jericho as a believer. Noma kuthiwa wena ibhizinisi. Funa baze basijayivele story sakho. People should first ignore you until they pay attention. Because yonke into, angifundisa, yonke into lampilweni lo yentako, at first people will ignore it. People won't take it serious until bayibone days, days, days. That's one spirit I have, man. I have a spirit lesithi, what I believe, it must happen. And I stand my ground. Ngiyakhumbula, even in this place, nasifika la mbi kwakho bathe lesonto lela nawungakhuluma tilimi ungayi. Ngoba lo mfundisi uthi nakafika nje athi vele bengisenda njalo every day. Bengithi nje nangifika ngitoshumayela ngithi sonke la tilimi. Bathi ke ungayi lapha ya nawungakhuluma. But did I change? No, I didn't change. Because what I believe, kuthi what I know ukuthi bantu at first they will reject whatever you are doing. But finally they will dance to it. Fast forward after that, bathi haya lapha esontweni lapha now uhlatshelwa singisi tototi, thina siwathanda amasonto ahlatshelwa singisi, sake sayekela yini? Hawu, ngeke. We don't dance to any guitar. We dance to the vision. That's a conquering spirit. Come to your Jericho. Yeah, Moya loNgcwele ngiside. Praise God. Now, live lenkosi lana. Go with me. I'll try to be very quick, though my time is still on my side. Mfundisi, sifika phi namhlanje na before sithi nayi double portion? Sifika eJordan. Number 1, leli gama elithi Jordan toba kuhle ukuthi silidefine according to the Bible. In Hebrew nanges Greek, leli gama lelithi Jordan lisho to descend. In simple language, to go down. Are you following me? Nasifika ke Jordan, kusho ukuthi sifika endzaweni lethi, let us do what? Let us go down. Let us descend. Praise the name of the Lord. Now I will take it spiritually, because in the literal explanation ngese sive ukuthi phose ehlasendani ke thina. Leli gama lelithi descend, according to what the Holy Spirit revealed to me, it means humility. To be humble. Shuthi isigaba sekugcina lesifika kuso before we tap to the anointing. What is the demand, bathandekayo? Humility. To be humble. Those of you bebakhona ekuseni, they would link, batobona ukuthi cishe kufana. But ekuseni besikhuluma about submission, but now it's humility. Nako leli gama lelingangena khona ke nalaba ngitshele lona ekuseni. Humility, intobeko. Ye bazalwane. Kunema office eligqobo la ungangeni khona ngakathobeki. Hayi phela, singayithi into entamoya. Nalampilweni kuneminyango loyivula ngehumility. Hayi ngestrength. Hayi ngewisdom, humility, intobeko. Intobeko ingumgogodla weharmony in life. So every Everyone must come to what? Must come to the Jordan experience. Somebody say Jordan experience. Buka la, lithi iBhayibheli bathe nabafika eJordan, lona wakhumula libhantshi lakhe. Glory to God. Ngiyakunaka naloko ukuthi kunema mantles, ma garments, spiritual garments that we don't get unless we reach Jordan. Philippians 2 verse 6 through 8. The Bible lithi, I want to show you the greatest humility of all time. Jesus Christ, being in the very nature of God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant. Oh, hallelujah. Hallelujah. Lithi noma beka inkosi Jesu, akazange athi into yekungongoshela. IBhayibheli lithi kodwa wathi thoba, wafanana nenceku nesisebenzi, abe anguNkulunkulu ngalokuphelele, wathi fohlota, watehlisa, and became a man. I said it to you ekuseni ukuthi the greatest thing Jesu layenda ukuthi thoba abe ngumuntu kani uNkulunkulu. Jesu wa understand ukuthi ngeke ngibazuze abantu ngisembethe lokuthi mina nginguNkulunkulu. I want to win them. Funa uwadwebele, udwebele amagama. I want to win them if I am still in my position. Listen Bible, watithoba ngoba kwakusho lo mnyango wensindiso. Uthi lo mnyango laba ngeke ubawini ubazuze ungakatithobi. There are doors in this life that only humility and a humble spirit can open. So people of God, even as bafikile esontweni, this thing is not only working in church, kuyasebenza ngisho nasemisebentini. There are doors lokunga-applywa khona nga-any other thing, u-applya nge-humility, a humble person. Wathi Jesu, laba kungathi bekusho le principle ithi ngeke ubazuze lapha wena Jesu ungakafiki ku Jordan experience. Buka nako, before Jesu aqala umsebenzi wekushumayela, I want to ask a question. Waqala phi Jesu? Waya kobhajatiswa. Thank you so much. Wabhajatiswa kuphi Jesu? Ukunake lana kukhulunywa livi leliqolisakele. This language is very deep. Before Jesu ende umsebenzi wakhe, the first thing layenda wehlela eJordan to have a Jordan experience. So yonke bese lithi iBhayibheli kuMateyu 11 verse 28, wodani kimi nine nonke lenisindvako nalenikhathele, bese mina ngitanenta njani, noniphumuta. Bese ke the last part uthi, learn from me, I am meek and humble. Kusho Jesu uthi funzani kubani, ngoba njani, ngimnene, ngithobekile. Sibona ngani Jesu uthi uthobekile? Ngibuye eJordan. I want to show you ukuthi siconnecta njani inthobeko neJordan in the instance of Jesus. Nakafika Jesu eJordan, uthini kuJohane? Uthi Jordan, Johane, ngento njani? Come on, church, uthini? Johane, ngibhabhatise ngoba kufanele sente njani? Sigcwalise kulunga. Uthi Johane, uthi Johane, no, angeke, akukalungi kuthi mine ngibhabhatise wena. Ngifuna ubukela, uyalandzela Mose le nkhuluma Johane ithini? It's Jesus, you are too high than me, because i-principle yaka baptism ithi ubhajatiswa ngumuntu always who is superior than you. Ngeke nje ubhajatiswe, ngeke nje umntwana mina ngibhabhatise. Always it must be somebody superior in you, either in the office of grace than you. Buka ke la, uthi Johane, Jesu, ngeke kulunge ngikubhabhatise. Uthi Jesu, Johane, asikwente lokhu. Kungathi Jesu uthi, "YeJohane, uyabona ukuthi sikuphi la? YeJohane, siseJordan la. EJordani awuthi netitle yakho, awuthi nesigaba sakho. Nawufuna ukuthi indoda enteke la Jordan, la Jordan kufuna kube nalo losetulo abuye phansi." Uthi Jesu, "Ngivumele Johane, nalendzawo yasivumela. SiseJordani lethu, indzawo yekwehla. Noma nginguNkulunkulu, kumele ngehle kumuntu, ngibhajatiswe ngumuntu, ngibe nginguNkulunkulu." Kulowo maminithi, angathi kwasathatha isikhathi singakanani, kulawo maminithi Jesu wathatha li-ofisi lelingephasi kwela Johane kuze kuthi lo msebenzi wente. Oh my God, kwentekani Jesu nasathobile? Lithi iBhayibheli kwathi angathoba kwathi gethu. The heavens wanela uNkulunkulu, wanela uNkulunkulu kuthoba kumuntu, kwase kuvuleka lizulu. Kungathi lento iyamemetela ithi kunelizulu elingavulwa noma ngabe ngumthandazo, livulwa ihumanity. Lithi kwase kuqhamuka liphimbo ezulwini lithi, "Le ndzawo lenime kuyo indzawo yenthobeko. Kude lota nokuthi uyini yena, u-achiveni, uhamba ngamoto bani, ulala endlini bani. Indzawo yenthobeko whereby we are all servants of God." Anginitshele bathandekayo, kumele siyembathe lento yekuba sisebenze. I always tell naba lesebenta nabo lasontweni, ngoba lasontweni almost every, not almost everything lendiwako ngisuke ngikhona, and nangikhona angibukeli, because I understand I'm not a master, I'm a servant. Lisi iBhayibheli kwanela ukuthi Jesu athobe abuye ngephansi avunye, oh my God, avume kuba phasi kwemuntu lo inyama lodalwe nguye. Wase Johane, "Ngibhabhatise. Today I am inferior to you." Athi izulu, into lenje yaseyifakazele, kwathi gethu, kwathiwa, "Leyo indvodzana yami." Harata palakotoko chakatakaya. In humility the heaven confirms us. Why lizulu isiconfirm humility? Uthi Jesu, "Funzani kimi, ngimnene, ngithobekile." So when we show humility, inthobeko, lizulu lithi sowufana nathi, songilomunye wethu, sitakufakazela. Oh, praise the name of the Lord. So the Bible, that is Matthew chapter 3 for scripture recording. That is Matthew chapter 3 from verse 13 to 15. Then Jesus came to Galilee, to Jordan, to John to be baptized by him. Oh my God. Wetha tobhajatiswa nguJohane and elizulu lase liyavuleka immediately. Glory to God. Humility, thani humility. Thani ukuthobeka. Hey! Balimele abantu labaningi. Kwake kwahlasela lokwesifo lesikwahlasela Miriam na Aaron. Niyamathi Miriam na Aaron. Bobhuti nasiswa bani? Ha ha ha. Rato po shate preta evesh kredeliaika. Titsini letilimi leto? Ngubani lofuna khumusha? Ekufuna nuhumushe la kuse Holy Ghost Palace la. La kasekhaya la moya la. Senta tinto leti out of this world. Funa ngikhuluma ngetilimi utihumushe. Ngoba leti bengikhuluma ngato bekungasithe kuthandaza. Kunento bengisho. Manje kushoda lotayichaza lento. Wasuka Miriam na Aaron, bosisi wa Moses. Bathi kuMoses, "Hey Moses, phela lokhu lokwentako nathi singakwenta." Abati ukuthi lo muntu labasho kuye wabidwa. Abeyedwa bona sihlahla. Sivutha, sebathi bona nathi lokhu lokwentako singakwenta. They lost what? Humility. They lost humility. Listen, Bible immediately bathe nje basatibuka bathi sebaneliqhoko. Wabasha nje uNkulunkulu same time. Because they have lost what? Inthobeko. All right. Hey, nalamasontweni, hey my God. Hey. Ashisa umuntu athi bhe. Abe njani, bazalwane? Abe njani? Athi bhe ngelivesi. Bathi nje abe lukhuni umuntu kuholeka. Maye siyakuva uyababa, uyababa ngesambulo, uyababa nangengoma. Come to become humble. Uyinkunzi. Phula emajoko. Fahla uphule tibaya. Aniyati inkunzi ke nini? Kwabekwa lijoko phela, because one of the greatest symbol ye humility yinkhabi eBhayibhelini. Ngiko Jesu encwadzini yaMark, is it Mark or Luke? It's Mark. Jesu encwadzini yaMark uvetwa njengenkhabi. Okay, let me take you way back kuEzekiel. Uyabona lo mprofeti uthi wabona sidalwa lesinebuso lobuyi buso beqala bekulibhubesi, besibili kuyini? Liswete, an eagle. Buso besithathu kuyini? Bomuntu. Besi-4 kuyini? An ox. Ngiyalinaka, akushiwo ukuthi cow, kuthiwa ox, ingapi. Lobo buso lobo, these were the faces of Jesus in the four gospel, ngoba Matthew umbona Jesu as what kulo 4? Ah, hallelujah. Siqala kuJohn. John umbona Jesu as a what? The Son of Man, the face of a man. Siye kuLuke. He saw Jesus as a I didn't write this one, but I preached about this some time ago. There's an eagle, which is John. There's an ox, which is Mark. There's an eagle, which is Matthew. And the last one is what? Is the lion. Praise God. The four gospels interpreted in the eagle. I mean, in that creature. Praise the name of the Lord. Yini lengifuna kuya kuko? Jesu encwadzini yaMarko uvetwa njengenkabi. Leni inkabi? Humility. Thobekile inkabi. Noma ungayikhanza inkulu ingaka, ayiwaphule emajoko. Hayi, letini la ukhanza tincane tingaka la sontweni, but wabeka lijoko. Ubona ukuthi kwenkunzi lokusekuncane. Kuyothi kukudzala lokho kuyabe kuphula insimbi. Because this person doesn't know humility. Akathobeki. Ngiyathi sometimes ke intobeko nasemakhaya ukhanza ukuthi vele sisuka nayo lemakhaya nje. Ukhanza ukuthi the way wakhuliswa ngayo, you don't know any other person ngaphandle kwakho. Angintshele, kufanele ufike eJordan experience whereby you know other people. Hey, lo mnazathi angentiwa kanje, ubone ukuthi I mean inkunzi, Brahman. Hey, nawe ingabe uyentiwa kanje, tshela makhanza, thatha wena uyentiwa kanje. Hey, umuntu lothobekile noma ningamenta kanje, uyakhona ukuthi lento ayimite. Hayi, lo ngazaphule abulale ematafula, akhahlele teacher, mina ngentiwa. You kuneminyango levulwa ihumility lamhlabeni. Noma kungathiwa udriver moto bani lememe elisondvo ngemuva, you need to be humble. Humility, the Jordan experience, to descend. And nawehla akusho ukuthi le status sakho siyafa kuphela. Akusiki tonke tintfo letingawe la mhlabeni. Tshela makhelwane ngathi lo munye uyatela tsani tintfo kwentekani lapha tsani tintfo atisingawe la mhlabeni. Khona lo ngatela ngishumayela nje humility uthi akulalwa nakushunyayelwa. Oh, praise God. Kufanele bazalwane ulimite lelo philisi lelithi tintfo lamhlabeni kutawukwenteka tingendeki the way you want, akusho ukuthi ti wrong. Humility kwenta ube kahle. Humility ifana nemanti labandzako na ukwatile, ikwenta nje ubuye ube kahle. Wemukele ukuthi it is like this. Ay, asengiqhubeke ke bazalwane. Then I close. Live lenkosi in James. So I'm talking about ukuthi kuneminyango Jesu layivula nakaseJordan. Kwavuleka lizulu and there was this anointing. Kwahle kwase kwehla ini? Lituba. The Holy Ghost. Wehla kuphi uMoya oNgcwele? EJordan. Hayi, oh no, angathi nihamba nami. Niva kahle lento la. Malalela, ngeke uyithole ngisho ka YouTube. Ngisho ka Google ngeke uyithole nje ngikhuluma ngayo. Nakabantu bani Chat GPT ngeke uyithole. The thing that I'm talking about, we hear from God. We hear from God. So while Jesus was at Jordan, little Bible, naka lo location. Lithi nakathi seJordan kwase kuthi kuvuleka lisulu moya loyingcwele wehla. Because the location, it was the location of humility. Hayi wena kunethi indoda yakho adzingi lokunengi, ufuna uthobeke wena. Wena ugcwele wena kakhulu. Wena ufuna wehle wena. Phela wena kwathi nokutsho ukuthi ncesi. Awukafika eJordan. Awukwadi wena lokho. Wena futhi usheshe udube wena. Wena kulula hey manenge emasonto ngaya kulelinye mina manenge emasonto. Kulula la kuwe nje. Angikutshele ukuthi what do you need? You need to be humble. Wathi usithinto sometimes ngedendeke your way. That's humility. Jordan experience. Ngila Jesu emakhona kwavuleka lisulu kwehla mongcwele. Wasimongcwele ngiyafakaza ngalo. At Jordan. Praise God. So the word of the Lord liyaconfirm ukuthi there are some graces that open only at Jordan or in the place of humility. James 4 verse 6. But he give grace, more grace. Bese lithi, therefore he says, God resists the proud, but he gives grace to the humble. Okay, nisengakavula. It's James 4 verse 6. Lithi he resists the proud. Uyamelana nalabanjani labathi phakamisako. Bese lithi wendani unika umusa kulaba thobekile. Shuthi kunemusa longathandazelwa. It's only access through humility. Nalemsebenzi nje uyekele ukuthi hey mina phami mina ngincengi mina. Ye wena ncenga. Yini lokuphe ukuthi awuncengi wena lemsebenzini? Bathi axosha la bese uzocela umthandazo ngeke ngikunike umthandazo. Ha mina ngincengi phami mina angisine luwele ngatalwa ngedwa. Ye wena. Yini lemphakamo lengaka? Lo hayi mina ngeke ngisebenze lo msebenzi lona, hayi mina ngifuna nje imisebenzi esema office ngishaywe ngimoya. Ye wena, umoya ukhona nala ngephandle la. Wafuna umoya wema office, nala ngephandle ukhona umoya la. Hey, mina ngifuna lo msebenzi lona, mina I want. Humility teaches us ukuthi sometimes in order ukuthi ufike edulu, ufuna uqale phasi. Ungathi ngifuna ukuqala eoffice, lakhiwe ngibani eoffice? Ngoba kufuna kuqale wena sometimes nangabe ibhizinisi ufuna uyiqalise nel office, le office kunguwe secretary, kunguwe treasurer, kunguwe MD, kunguwe CEO, kunguwe. Uyaqala lapha uyasebenza. Ungathi uthi nje ngiyaqala, hey utaba ngi PA wami, hey wena songibani bana. Jake kuqasha. Be humble. Start where you can start. Then leli office lotho uyalifuna, you will then have it at the due time. I mean ngeke ngisebenze umuntu. Tikuphi itilwane leticasha nakho? Mina ngisebenze endlini yemuntu. Mosinale kamlungu vele kukamuntu. Ngena lathi endlini tethu usebenze uthola imali. Come to your Jordan. Be humble. So he give grace to the humble. Proverbs chapter 29 verse 23. Proverbs 29 verse 23. Listen Bible. A person's pride will bring about his downfall. But the humble in spirit will gain honor. Akusho mina. Kusho iBhayibheli. Likhuluma ngeJordan experience. Kuthi laba bobabili bangakatholi double portion bafike eJordan. Singayiceli i-double portion singakafiki eJordan endzaweni yenthobeko. Lo mnye ngisho nasekhaya abatali bakhe baze bambuka ukuthi singamngena ngakuphi. Can you imagine umtali abuka ukuthi umfana wakhe angamngena ngakuphi? Ngenxa yokuthi umfana wakhe uphakeme. Hawu, kahleni. Can you imagine umntwana nje sengizama kuqala, okay, namhla uright, usemudini. Imudi yani? Umntwana semudini, ndambuto namhla yini enkonzweni? Umntanami. Lokuphakama kuqala lapho lo mntwana akhule nako lokuphakama, athi yena ukuthi every time kufuna kwentiwe indlu uyabutwa. Life is not about you. How? There are many people in this world, life is not about you. Ungeva abantu bakuye ngabakusoma bathi the world revolves around you. Badlala ngawo. Badlala ngawe. Life is not about you. Sonke siyagijima la mpilweni. Ngiloyo unake line la kodwa unake wena. Because umuntu lodi humility kuba nje ngathi singapheki kubuka yena. All eyes on me. Uyimali yini? You must be humble in this life. Ngimkhothile Matthew 11 verse 29, Jesus said, "Take my yoke and learn from me." Oh, ngiyakuthanda lokho. Uthi Jesu asenteni, "Learn from, for I am meek and lowly." Uthi fundzani kimi. Nasifuna ema miracle akhe uthini kithi? Fundzani ngoba nginjani? Thobekile. Jesu ngicela kuphilisa abantu. Uthi Jesu fundza ngoba mina njani? Thobekile. Kungathi uthi the key to unlock such doors, you need to be humble. Elomnye bamthethisa kanye angadli nekudla, hawu mina ngeke. Kufana umuntu athi uhlulwa i-team yakhe bese akasadli. Hawu ngeke mina. Angeke mina ngiyadla mina. Noma ningahlulwa 7 not mina ngiyadla. Lo mnye bamthethisile nalokudla kungeni. Akungeni kunani? Ngekuthi nje umfundisi uthathisile wabekisa, anginitshele bazali la sontweni mina nangishumayela kuyokwendeka ngibekise ngento lethinta wena, akusho ukuthi umfundisi ukhuluma nawe. Sengingabekisa ngani bazalwane? Mina ngibekisa ngetinto ethinta thina emphampa. Ungeva uthi yena namhla ungiqonzile. He, ngikhuluma nawe vele. Hawu, namhlanje bengathi kimi ndake ngiphole 2 weeks. Mina ngibekisa ngani ngetinto etilakini? Lo muntu saye bamtshelile umfundisi. Ngibekise ngani? Ngibekise ngani? Hayi. Ngene kudla. Bangiqasule kabi. Cani ngibekele. Phela iyasho ilithithize ukudla kwami lokuya. Cani ngibekele. Kwanyalo. Yabona ukuthi hayi pride. I-pride sekugcine ngci. Bese umvuma umuntu, "Lord, anoint me." Hayi wena. "Lord, anoint me." Ungakafiki eJordan. Akuhlangani anointing nebantu abangafika eJordan. "Anoint me for the nations. I'm an international person. I'm not local." Kukhona lo ukuthi ukusho abazane ungakusho ngemoya lo lokholwako. Ukusho out of pride. Yabona nje thina sithi the Holy Gospel is an international church. We don't say that out of pride. It's the vision. But ukhona ukuthi umuntu, hey, mina yabona. You esteem yourself very high. Utibeke le. Hayi, angicethe, angicethe. Praise God. The last example, your humility. I want to show you in Second Kings, that one is typhoons. Second Kings 5 from verse 9. Kuna something Jesu layisho khona lapha ngenhla. Uthi, "Learn from me, I am weak, I am meek and lowly." Bese athi, "And you shall find rest to your souls." Uyayiva into le? Hayi, ubuke ngalana yini? Uthi Jesu, fundzani kimi nithobeke, nitaseni banani nekuphumula kwemiphefumulo yenu. Yebazana umuntu othobekile unekuphumula ngoba yena nje akacompete namuntu. Lokhu lakugqokile akacompete namuntu. Kanti umuntu wepride uthi angifuni ukukhuluma, bekunani kojitolo ngala kubo Happy Valley. Itolo lapha o Happy Valley bathi kuna pastors' wives. Yey, kuyaswenkwa lapha ya. Into lenkulu lapha ya. Ngumswenko. Manje ngiyacabanga ukuthi nje lapha ya lo mnye ubuya amorost. Abona ingubo yalomunye. Akusangeni verse, akusangeni inkonzo, ushiyene kudla. Ubone nje ingubo yakhe ukuthi hayi, ayishayi njengeyabani. Yabona umuntu lo humbled, lo ne humility. Wena ungathi ucompete naye, akanandzaba. Has got to rest for his or her soul. Because pride comes with competition. Any competition, it comes with jealous. Now humble nje, uthi Jesu, you will have rest. Kusugcoka ishirt lakho lenjani nelabani, you will have rest for your soul. It's humility. Ngike umuntu lo humble ngeke seke ukuthi hey, sokuhambela kunyanga. Uhambele kunyanga why? Because ngenethiswa ngiloku lengiko nalenginako. I'm humbled. Sathi uthi basakwenta yini le makhaya, bathi bekuloywana kathi le makhaya wakhe indlu nje, tawuthi lapha ayicala emafasiteleni bakujike phasi. That witchcraft has to do with pride. Awukhoni kuloya kani you are humbled. Nalana nje ngeke uhamba ukhuluma abantu usugcokeni kani kwawena u humbled because you don't care, you have rest for your soul. Kuthiwa sifike kule ndzawo leyo kubitwa ukuthi Jordan. The last scripture then. LiBhayibheli lapha lithi, so Naaman came with his horses. Okay, can I paraphrase noma ngixoxe le story kafishane? I have said it many times. Kunesikhulu sempila, commander wempi. Ubita uthi nguNaaman. UseSyria. Unfortunately, Naaman unebulephero. Kani wathumba leni intombazane kaIsrael. Seyihlala la khaya lakhe. Iyambona le ntombazane ukuthi awu, yini ngathi master, umphathi wami, boss. Boss uyaphela. Yabo, uphela njengensipho. Isemantini. Iyabona intombazane ethi boss uyaphela la. Iya kulomfati wa boss, ithi, "Hey, ngibona ngathi boss uyaphela." But kaIsrael angiqhamuka kho. Oh my God, say amen.